Gara-gara kasa toddoka de nasiwada bine sampai masserang. Wih, manengka? Naseng karena beda pilihan nih. Adakku iyana tu jadi kacau cilaki, gara-gara toddoka napaja matoddo. Asolangeng pakai. Tapi kiri-kiri ke rumah sangi. Paja matoddo. Apa masserang si babenena. Gara-gara toddokeng. Makanya kembali lagi sampaikan, beruntunglah kita ini diberikan petunjuk oleh Allah menjadi orang yang beriman, bukan sombong Bapak sekalian, tapi itu syukur sedding. Nasaba kongkan itu atika turmello masigi, tepat na itu, innama ya'muru masajid Allah. Sesungguhnya orang-orang yang datang memakmurkan masjid, siapa mereka? Man amana, orang-orang yang beriman. Puang Allah Ta'ala makkeda, makkedina engka to mallolisi lo masigi, jallo manessa to mateppe, iya tu Puang Allah Ta'ala makkeda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in, amma ba'd. Sidang jamaah maghrib yang kinamasei Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamase marajana Puang Allah Ta'ala engka mani mukki sipada nawainreng umuru, wettu masagena, makkotoro pe matteppe. Atau pada engkasi bali pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk laksanakangngi siaga eganna parentana Puang Allah Ta'ala. Mamagi-magi engka itu mancaji tahalala tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam lolo ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita menjadikan Rasulullah sebagai uswatun hasanah dalam berkehidupan. Jamaah maghrib yang kinamasei Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu banyak nikmat Allah kepada kita semua. Namun nikmat itu bermacam-macam. Ada nikmat iman, ada juga diberikan nikmat berupa harta, jabatan. Tapi saya yakin, insya Allah, nikmat yang terbaik adalah ketika kita ditunjuk oleh Allah menjadi orang yang beriman. Yakin dan pasti bahwa itu menyelamatkan. Iyana perluna simata ijaga madeceng yasengnge teppe. Iyaro ijagai teppe'e, nasaba Puang Allah Ta'ala merengngi teppe, degaga cau itu ko Puang Allah Ta'ala yellau jagaiwi teppe'ta. Makanya ada doa yang diajarkan itu, "Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika." E Puang iya petaggiling-kilingi atie. Jadi Puang Allah Ta'ala tu petaggiling-kiling atie. Yellowi ri Puang Allah Ta'ala, "Tsabbit qulubana," tapattujunga kasi atikku ye Puang. Aja tapakabiling-piling apa nasaba pakabiling-pilingna lino. Aja tapakabiling-piling nasaba pakabiling-pilingna jabatangnge. Pakabiling-pilingna yasengnge abbatireng. Eka tau tau napakabiling-piling yasengnge abbatireng karena merasa dari lebih hebat. Macaini ko de niattana Puangnge. Itu bahaya. Makanya sini teman-teman lebih ke hadirin, dena gaga cau itu ya ku Puang Allah Ta'ala yang nerima ngillau. Tapi saya yakin doa ini tidak semua orang hafal. Mungkin di antara kita ini 10% pun kalau dia hafal. Tapi imamnya napala. Makanya di gurutta nalai sara itu, makanya ko maddoangi Pak Imam, accoi ko. Siaga ni paddoangi ditapala dibandingkan Pak Imam. Apalagi tadi imam, apa, imam Masjid Agung kan, saya yakin doanya beliau luar biasa. Kita ini yang mengikut kesempatan besar. Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri. Yaitu to mello doangnge sibawa to makkamingnge, semuanya dapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkongsi biri appalangi. Ini penting sih, teman-teman, lebih ke hadire. Kita dulu yang di pesantren, liwe' riota yakko alena gurutta Pak Kiai Haji Abdurrahman Ahmad. Wakkalimite gurutta Parama. Liwe' riota ko gurutta mancaji imang wettu, sebab de'na turi wettu-wettu gurutta. Iya, ada waktu tertentu beliau datang di masjid untuk mengajarkan kitabnya, nappa si alena mappassempajang. Nah, yakko alena mappassempajang, yang paham betul tentang doanya gurutta itu, kita itu marioki. Iya. Yakkattai lagi lo millau seddi panrita millau doangki nanraja. Saya ulangi, pentingnya doa ini. Yakkattai lagi lo millau barakka paddoangenna panrita nanraja. Apalagi narekko alena namappassempaja, de'na najillau nasaba magai. Mallariade' niro sini tomatoa malebbikke ki hadire. Pak, de' jadi disseng makkeda agar napogau Nabitta ko puri massempajang tauwe. Iya gar Nabitta ko pura mabbere selleng ma-HP ga? Pasti tidak, sebab de'gaga HP wettuero. Itu. Iya gar Nabitta ko pura mabbere selleng langsung ke massulo tene. Tidak, tidak. Nika ko tulisu lo ko ayatna Puang Allah Ta'ala, "Fa idza qadaitumus shalah," ya ko pura ko massempajang, "fazkurullah," assikkiri ko ri Puang Allah Ta'ala, "wa qiyaman," imma gi ko tettong-tettong, "wa qu'udan," tuda-tuda, "wa ala junubikum," yarega ki libu-libu. Berzikir. Ini ayat. Itu makkeda massempajang itu perlu berzikir. Terus perlu dipahami. Itu yasengnge sikkiri tania ba makkeda subhanallah, alhamdulillah. Sininna gau-gau yang engkae napattujuki lo maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, itu semua adalah zikir, Pak. Berdoa itu juga bagian daripada zikir karena mengarahkan kita untuk mengingat Allah. Mengaji juga itu bagian berzikir, itu sepengetahuan saya, karena mengarahkan kita untuk mengingat Allah. Nah, ini pentingnya dijaga iman ini sekalian. Jadi nikmat yang luar biasa, kita ini termasuk orang pilihan, Pak. Syukur ladde ki tu narekko engkai ro pangobbi'na Puang Allah Ta'ala lo masigi'na. Iya, makanya tu biasa orang pe makkeda tania tu namegana waramparanna tina rajin lo masigi, make kata sikoko waramparanna takkalupami. Itu sibuk dengan tugasnya, kerjanya, jabatannya. Kita ini alhamdulillah, samanna masaraki ko deto lo masigi na kupurni battawe. Maka ko subuh ya ko tappa engkalinga masigi mangaji tappa maringa sadi pappinading, itu nikmat yang luar biasa. Itu nikmat iman. Engka mato tau sini tomatoa malebbi ke kadere, matanre esso noto de'ga sarana. Tena sempajang, de'ga sarana. Pada-pada mui. Makanya beruntunglah kita, Bapak sekalian, selalu dituntun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa hadir di masjid lima kali sehari semalam. Sesibuk apapun kita itu. Nah, iya metto tu yakko engka ateka tuli mabbere jama, tabe, saya minta maaf ini. Iya metto tu ko engka ateka e dia e melo mabbere jama, namo pekko rajinna jama-jamangnge tu engka metto pallumu-lumu naringi Puangnge. De' lo masigi. Mangoto ki narapi wettunna suyung engka metto kalena tabe masigi e, nappa sempajang tau. Nasaba magi ji metto riassureng pole bolata makkeda de'. Insya Allah selalu siap berjamaah di masjid. Apa tu lingkirune terus? Pada metu pabbalu e. Iya nengka pabbalu mania pole bolana massu terus melo makkalasi-kalasi. De nalolongi dalle ko pesai ko dina kalasi. Makko mitu nassurengngi pole bolana. Itu makkali meka matu langgo laku. Meka matu kurang miteriku. Ai tabe de namulolongi dalle ko de mo jasipa apa makko mitu punya ke pole bolata. Itu. Napura metto ko letto ka ngatur makalelo jasi pako di matu. Yang de wakkoro de mega usaro, ina to de makkoro de mega musaro, pak turi makko mitiro ate kata masuk puli-puli. Coba dibayangkan, ini kan luar biasa, Bapak sekalian, iman ini. Makanya kita patut bersyukur. Kalau perlu menangis dengan nikmat Allah. Wih, syukur ada kakak sipon. Cerita tuntung nggak lo masigi pon. Kamu teru bali bolaku, kuwite lumpuna. Ini tuh kalau masigi pon. Iya, sibuk tu jema-jema ban nurusu. Wih, syukur ada kakak sipon ni. Coba sini teman-teman lebih kayak hati nih. Iya, ini baru nikmat iman ini. Makanya Bapak sekalian, kunci nikmat itu Sekian banyak nikmat Allah ini, termasuk nikmat yang terbaik adalah nikmat iman. Tapi nikmat itu, selain daripada nikmat iman, ada kata kunci. Ketika nikmat itu dilaksanakan dengan amanah, maka yakin nikmat itu akan menjadi rahmat. Tapi ketika nikmat itu dilaksanakan dengan khianat, maka tunggulah laknat Allah. Itu kata kuncinya. Nah, berupa jabatan ini nikmat. Tapi wedding makkuruangi ro. Idi mani nonroi, iya ko jabatangnge yulle pakke tuju madecengi, ipake matturu padatta rupa tau, ipadecengi kampongnge, niat madeceng melo mala pakanjaki tauwe, insya Allah. Coba kita kembali kepada sahabat dulu. Namanya Umar bin Khattab. Siladdaki dena gaga iya uruntu pemimpin makkuke makkeda alena messangi rakyatna lo bolana. Degaga. Siri i. Gitu. Iyaro lagi lo lala-lala bolana tauwe makkeda magamutu sappu kamu ko werretta. Itu. Yang paling lucu, de nissengngi makkeda engka tau peddi di gawarrana. Coba bayangkan. Umar bin Abdul Aziz. Mager Umar bin Abdul Aziz, mungkin biasa mana tingkalinga ceritana. Iya ko wenni naroki, napeddei iyaro lampunna ro pellengnge. Kalau kepentingan negara, napatuoi. Ko tania kepentingan negara, napeddei. Tapi di namo pala mere pakai tullo pesa. Minta maaf. Ini kan nikmat jabatan itu makkuluwali. Iya ko yulle pake ro jabatangnge mattulu padatta rupa tau, magampang ladde. Ko idi tu ponggawa melo mattulu je, Pak, ya wani, Pak, jallo tau tu. Ani cedde ro, Bu. Tulung ero, pakanjaki jolo ero, urusu ero. Ko poto ponggawa. Makkotoro ko ponggawa melo majasi, Pak, magampang ladde. Cappa'na mi limanna monro. Sekejam-kejamnya macang, dua mi napake makkasolang. Tapi iya ko tau mau makkasolang, pammula cappa'na kanukunna, waggalecce, kagurukku biasa ya, tarakkaki joko lagalecce wettangnge. Pamalampe kanukunna. Kato guru menerima ketti. De' ko pakkutoni. Masikku ni. Tambeni bangku massepe, nappani. Ini luar biasa. Jangan justru jabatan ini, Bapak sekalian, yang merupakan nikmat dari Allah, justru ipake sombong, sembarang melo ipodangi tauwe, sembarang melo igorangi tauwe. Iya. Inilah bahayanya. Dan ingat, tidak ada yang tidak dimintai pertanggungjawabannya dari Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul ar ra'iyatihi. Idi tu pakkampi maneng, illau maneng pertanggungjawabanna matu. Ya, seorang pemerintah diminta pertanggungjawab tentang rakyatnya, imam diminta pertanggungjawab tentang makmumnya. Seorang suami diminta pertanggungjawab terhadap istrinya dan anak-anaknya. Ya, ko engka ponggawa mappajjama, 10 anak gurunna, massempajang maneng moga. Ko tania anakta tu. Kita kan yang pimpin, Pak. Sempajang maneng moga ro anak gurutta tu. Atau bagaimana? Wija-wijatta siaga, manyameng tingkalinga te makkeda, "Woi, 10 anakna." Iyo. Ko makanja ampina, ko kampung. Lino lettu akhirat, nappa mula kabbongi. Ini penting, Pak. Iya. Jadi nikmat itu luar biasa. Tapi ketika kita tidak menjalankan dengan amanah, maka akan menjadi laknat oleh Allah. Begitu pula dengan harta. Jadi tadi jabatan ini nikmat. Orang kalau sudah lupa dengan Allah, ya, coba lihat Fir'aun laknatullah. Raja Abraha. Nasaba mega nattuangi. Padanya muncul kesombongan. Sampai Ka'bah pun akan dia berniat untuk menghancurkan. Sebab nattuangi ini. Pasukan bergajahnya itu diarahkan untuk apa? Meruntuhkan Baitullah. Dan itu terjadi pada malam hari kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari kelahirannya Rasulullah. Na de'na ceddemi pasukan bergajah, makkeda seppulo-pulo. Maega. Sampai Allah mengabadikan dalam Al-Quran, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Aga de'ga mitai pasukan bergajae mau meruntuhkan Ka'bah? "Alam yaj'al kaidahum fi tadlil." Apa yang mereka rencanakan itu sia-sia. Kenapa? "Wa arsala alaihim tairan ababil." Makkiringi manu'-manu' Puang Allah Ta'ala. Manu'-manu' mi nakiring Puang Allah Ta'ala. Yaseng burung ababil. Baru burung ababil ini tarmihim bihijarah. Pada makkatenni tekke tana. Iya, tarmihim bihijaratin min sijil, terus dia lontari itu. Iyaro tekke tana menurut dalam tafsirnya, iyaro tekke tana iya ko naddimpereng iyaro manu' pada bonge. Mabbettu. Ini dari mana? Dari Allah. Apa yang terjadi? Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Hancur maneng ero pasukan bergajae pada daung-daungnge pura nanre ule. Banyak hikmah sebenarnya di sini, makkeda ko engka tau maseng alena mawata, padanya muncul kesombongan, Puang Allah Ta'ala balitta. Apalagi bolana Puang Allah Ta'ala memang selalu. Dari sejak dulu sampai hari ini, yakin. De'gaga tau mulle solangi bolana Puang Allah Ta'ala, dalam hal ini Baitullah. Terjaga itu. Ya, keturun di gurutta naseng itu Baitullah yang kami tu pallana. Apa pagarnya Baitullah itu? Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Jadi gurutta Yunus Bintang apa? Boleh singkang. Yakku yulle male sara naseng ero ibacangi bola ero subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Insyaallah. Ko engka tommi makkasolang-solang mannia-nia masalah ko bolata, insyaallah de' natama. Ini tadi ini, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ini tu naseng palla'na Ka'bah. Nah, ini salah satu gambaran buat kita sini, teman-teman, lebih ke hadiri. Makkeda mupujago-jagomu, mupekko tanrena jabatan, mupekko egana warang-parangnge, sampai iya ko takkalupa ko ri Puang Allah Ta'ala, sala cedde na Puang Allah Ta'ala mancaji bali dong di sini, teman-teman, lebih ke hadiri. Inilah yang terjadi pada diri Raja Abraha. Fir'aun. Sering kita dengar. Engka iyaro yasengnge de' cedde na marigaga rampe-rampe. Pak marommo tu takkalupa sini tomatoa malebbi kengki hadiri, de'pa nasiaga nikmat naringi Puang Allah Ta'ala, marommo ki takkalupa. Dari sembarang mi podangi tauwe, sembarang mi gorengi tauwe, hati-hati ki. Semua terekam. Iya. Makkukkuewe sebenarnya nappitang manenni ero, iya ko engka narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge, kalau mungkin dulu belum terjadi, belum ada gambaran, sekarang sudah ada gambaran. Iya. Makkeda ero matu terekam maneng mappammula jaji lettuki mate, mappammulaki ballega lettu mate. Terekam makkukkuewe kan sudah ada mi CCTV, Pak. Dulu kan tidak ada. Begitu hebatnya ini kepintaran manusia atas kekuasaan Allah. Ya, di sini saya bisa menyaksikan keadaan anak-anak kita di pondok. Cukup buka HP. Gambarang akhirat maneng iro kede katuga di, padahal degaga biasa makkuro, Pak. Wettukku ya sanawiyah, Yusuf Kalla bayi toko televisi makkatenni ake, aga juru makkatenni Yusuf Kalla. Alo. Apa de, sehingga itu makan kepelihasang HP. Asa pa kampung-kampung masih pe. Wettu naro SD ki. Ih, Yusuf Kalla makkatenni HP. Makkukkuewe lettu ni ko, Pak. Iya biasa, mattelepon ke kepalana, de' nametta biccu seddi siga kepalana, de' nametta, engka siga gambarana tau, de' nametta, engka ni maccarita. Perkembangan. Iya. Dan saya ingat dulu, iko engka masigi pura, cia makanja irita, waktu tes SD, SMP, makkukue pake, suruga maneng. Gambar suruga. 5 tahun ke depan, kasi matu makanja ni. Itu selalu saja ada perkembangan. Jadi pura makko itu, ya ko melo mete makkita-kita napikkiri, pura makko ko cia mainga. Nah, tapi risengnge mainga kan hidayah topa. Nah, makanya sini teman-teman, inilah kanja'na ko tolo pengajian, turingka paringerrang ke, weh, tassala ka jadi pale selama ini. Talliwa ka jadi pale selama ini dan sebagainya. Maka engka rupa lebih-lebih dari Puang Ta'ala berupa jabatan. Kenapa saya gunakan justru ini? Iya. Bahkan ada orang diberikan nikmat untuk baru mengejar jabatan saja sudah sampai berubah akidah. Makkukue pasti panrasa-rasa tau. Pokokna sipanrasa-rasa itu wenniwe. Ya, kerupanna segala macam cara. Na tania teppe, laba. Na de tu mappikkiri madeceng makkeda ero jabatangnge amanami. Iya pale ko mopa kami, alhamdulillah, ko de, tania sidalleku, ko mappikkiri makkomero, alhamdulillah. Sampai ada yang paksakan keadaan, saya minta. Sampai apa yang terjadi, Bos sekalian? Berubah akidah. Hati-hati. Oke, sini teman-teman lebih kengke hadiri mega turu milodong iya wenni. Pada milodongi punggawana. Engka turu sini teman-teman lebih kengke hadiri nasala gunakan macam-macam. Dan itu semua ujian dari Allah. Ini meni bawa nonroi. Itu. Nah, iyanaro kanja'na yakko engka teppe terkontrol kita itu, insya Allah. Oh, makko kapang makanja itu malanggar. Sampai engka sisala-sala tauwe. Sisala-sala, Pak. Pole katang cumpurai. Maccarama makkeda sambutanna Pak Desa, kalalo nasu ustaz gara-gara kasa toddo kadde na siwada bine sampai masserang. Wih, malengka. Nasekkarna beda pilihan nih. Ada ku iya tu jadi kacau cilaki gara-gara toddo kalau paja matoddo. Asolangeng pakai. Tapi kiri-kiri kan bosan nih. Paja matoddo. Apa masserang si babi dia? Gara-gara toddo kan. Coba. Makanya kembali lagi sampaikan, beruntunglah kita ini diberikan petunjuk oleh Allah menjadi orang yang beriman, bukan sombong Bapak sekalian, tapi itu syukur sedih. Nasaba kongkan itu atika itu melo masigi tepat na itu, innama ya'muru masajid Allah. Sesungguhnya orang-orang yang datang memakmurkan masjid, siapa mereka? Man amana, orang-orang yang beriman. Puang Allah Ta'ala makkeda, makkedini engka to malolisi lo masigi, jello manessa to mateppe, iya tu Puang Allah Ta'ala makkeda. Itu makkeda syukuruki, alhamdulillah nasani Puang Allah Ta'ala to mateppe. Itu. Makanya kembali lagi pada persoalan nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita ini yang menjadi amanah buat kita, jaga dengan baik. Maka insya Allah amanah ini akan menjadi rahmat. Waramparatta naringi Puang Allah Ta'ala, coba gereki pakkugina madeceng. Ipake mattulung. Sumbang bangun agama Allah. Kata tau kasi, pasipulu waramparanna. Engkani hatello millau ko bolana, makkapuru milinrona. Iya. Padahal ini kesempatan besar. Ya. Apalagi ko masigi, pesantren, dijamin, insya Allah. Makanya biasa orang pe diceramai, makkeda, ya ko tu jokka lo Makassar, ko tappung kaleppa masigi leppa, kesempatan itu. Ya. Ko to leppa siddi masigi, kesempatan ki massumbang, 5.000 togi, 10.000 togi, ha. Nah, engkani anu, ko tu masigi itu. Tette'ni loloki, apalagi selama nonroi tauwe massempajang, tette'ni mangani appalanna. Yang paling hebat lagi, amo 5000 mittama sumbangan to ke masigi, maka masjid itu akan sudah menjadi saksi nanti di akhirat. Itu kelebihanna, Pak, ko to mangoto toli pasti di masjid kesempatan tu. Iya, de' narisempajang sangadi lettu ki mate ipejja mo pagero to de'. Tapi engka kesempatan, ko komi kampung tak berapa di masjid. Tapi ketika kita berjalan dalam keadaan musafir, tolo Makassar, tolo Palu, siaga masigi yang dilepa, imma dilepa kena sebab buan hajat seumpamanya. Malah pesannya Syekh Ali Jabir, kalau seandainya Anda punya kesempatan singgah di masjid, bersedekah, usahakan niatkan 50% untuk orang tuanya yang telah meninggal dunia. Ini kesempatan. Ini pesannya Syekh Ali Jabir almarhum. Nah, merasa ko massumbang ni 10 sebbu, taniakan 5000 untuk orang tuaku, ya Allah, 50%. Insya Allah itu sampai. Apalagi tomatoatta kasi. Mo melo ro massumbang-sumbang riolo, makurang to masigi. Tuh, apalagi ko de'na pammasigi. Natoppoki toni keddi, peddi de'na gaga sumbanganna ko masigi. Itu. Makkotoro idi makkukewe, kesempatatta, tabbuluta tuo, pergunakan ero warna-warnai, aja ni renno wija-wija. Bukan tidak mengharap, Pak. Mengharap tak mengharap. Itu. Aja kamma termang wija-wijatta matu makkeda, "Kemana aku matu massumbangka?" Pekko kasi ko tappa nakennai peddi, pettana susah. Iye, padahal miskin. Padahal ini selesai barang-barang oke, Pak. Itu, silalo-lalona tau ita maccawa-cawa ni, lebih terri-terri si. Petina tu Puang Allah Ta'ala male warang-parang dengan berbagai macam cara. Carana Puang Allah Ta'ala male dalle'na atanna, nappinnuanni panga, nappanreanni api, nebbuarakki lasa, ipake mammaccenni mabbura lettu Singapura, cappu warang-parangnge de napaja lasai. Begitulah cara Allah mengambil hartanya orang. Iya. Kadang tidak dirasakan, makanya, weh, makko pale carana Puang Allah Ta'ala male warang-paranna. Saya biasa cerita orang sampai Singapura berobat. Lettu kana saya ukur makkeda mi dottore digala, santa, mana kan jadi gala saku terima peddi ku. Engka tu mapeddi ku nasi. Lettu ka Singapura, madda 7 juta ni nasu pake mabbura, Ustaz. Iya, saya cerita langsung yang bersangkutan. Tapi saya kadang berpikir, begitulah cara Allah mengambil hartanya hambanya. Nah, makanya, ya, lalu misalnya leta. Ya. Ada cerita saya dapat dulu dari Belawa itu. Seddi tomatoa naseng, iya, naseng, nukuru keluarga naseng, purani nanu maneng anakna Ustaz, sipulungi naseng anakna, makkukue na elo maneng kome. Tumi bagaimana? Matoa na. Di male galung ke sertifikatna. Di male boleh ke oto. Pamale. Tappa engka mate siddi ke jolo. Made tabbagiang ero galungnge lebbi siddi itu, Bapak. Makkeda bapakna, ada. Dia mabbagiang ero tawaku ero. Dia dibagi ero. Makkeda anakna, megi ke maggalung. Na matoani. Kedi di jimi maggalung na. Meka balu sesa wabbangungangi masigi. Lebbinna ero mati nigi-nigi imang iya toro male ise'na. Makkeda manengka makkoro, makkeda, iya apa pole nako mate ka bagi sangadi ku mallupai maneng, tarra mallupai nampa wala mini tawaku. Aja kamma bagaimana mina lokko ini tanyamang-nyamangi tallupai ka, na iya manrasa-rasai. Aku ini pengalaman besar buat kita semua yang hadir. Apalagi ko mega bage-bage, ya apa jiko itu bage-bage. Itu ka sarata. Iya romana mega bage-bage. Ih. Bahkan engka lemmu nyawa pulang itu mutana kedua matoa aja, tapi kuni ko mate ka, makkeda na mate mukki ji bawa na mega muka ji baga ji. Coba bayangkan kalau sudah begini, Pak. Jadi iya makkukue, Pak, tala memmi saraleta. Dena rennuang wija makkeda ko makanja mai pahang agamana, dena pajaki ningerang, esso wenniki ni lo doang, massumbangi na patujiki. Alhamdulillah. Tapi ko alena nonrekang di namo alena tanassumbang to. Begitu. Jadi lebih ko isaremina aleta, kesempatan besar ini Bapak Ibu yang hadir. Dan tidak perlu ragu ketika kita sudah di agama, masjid, pesantren, panti asuhan, aja teragu. Iya, sampai-sampai tidak perlu itu harus saya belikan begitu. Betul assumbang ni bawah aja. Itu saya yakin. Nah, aja kamma tasesse aleta bos sekalian. Naliwa tu sesse kalewe nasaba engka wedding ipake guna, na dena ipake guna, liwa tu sesse aleta. Itu. Mello pasai binena. Kede binin tu mangoto. Makkeda maka wata parkir le. Aja na. Maka wata bissengenna ka. Igande moto. Sena massu pole mabbalanca, make ke balancana. Makkeda memang, de pala jokka na binena, makkeda memang. Coba antu mangoto, nyawa mani taru barang. Mau nana. Kaga makoi. Kena riwani sesa. Nariwai, maccolo balewe. Manenna si, akkeda memang, aga nako makkoni, merica mana lettu ilaleng. Mo ice merica tu. De na paja manenna, de pa nalettu bolana, na bosi. Makkeda memang. Aga nako makkeda sa bosi, engka oto de dipake, de na metta yolo ki buru na oto. Maksudna bahasaku sini, teman-teman, lebih kengke. Jadi sampai Allah itu mengabadikan dalam Al-Quran. Itu. Fayaqula rabbi laula. Ya, mereka itu berteriak apa? Engka tau ini po, seandainya bisa ditangguhkan, akhartani, ditangguhkan kematian saya ini, kata Allah. Saya lupa ini ayatnya. Itu. Fa asaddaqa, saya ingin bersedekah. Seandainya saya ditangguhkan kematianku, melo na massedekah. Mereka baru berteriak di akhirat. Tapi apa artinya, Bapak sekalian? Tidak ada lagi artinya. Dituju tu nillau maneng Puang Allah Ta'ala waramparatta dito. Jabatatta makkoro-toro, de tarogi ko tapake mattulu matteru tu jabatatta de. Justru mega decenna. Mateni matu de napajaki narampe madeceng tauwe. Mega dalle na to magala mattunu de napaja narampe madecengi tauwe. Depa to mate pakkeda apalagi ko mateni. Iyanatu kasi biasa luar biasa batena to mattunu. Iya, tentu ri pallawangetta biasa manenni mengkalinga curita tau pura mate, tau pura to mate. Itu. Nappai mate tauwe, kadang itu mubba maneng cerita kudu sipulu-pulu. Iya ko tau kanja mate ni, apa dicerita madeceng tu? Mate kasi tena tu tau tu luar biasa besar, kanja ni tu magala, mattulu dan sebagainya. Iya. Sementara engka mato tau mate, de napaja cerita kasi. Walaupun sebenarnya itu tidak boleh, tapi pasti tu mubba ya rumah karo. Iya, iya na tau nasami de nengka lubba ko masigi. Ponggawa panjahat tu pa. Aga nako makkero. Saya bukan merasa bahwa saya yang terbaik, tidak. Tapi ini petunjuk kita semua. Saya juga secara pribadi menjadi pembelajaran. Makkero. Nasaba ipermoki paringerang iyaro gangka wissengngi rupa nakkiro. Dan saya berusaha sekali apa yang kami sampaikan ini, kita juga berusaha melakukan hal itu. Ipake mattulu warampara. Iya. Membangun pondok pesantren Matahfiz Al-Quran, alhamdulillah, di Massepe. Saya memang sudah mewakafkan diri saya di pesantren di sana, sampai saya berniat untuk menghidupkan, tidak berusaha untuk hidup di pesantren. Hanya berniat untuk menghidupkan, tapi tak berniat untuk hidup di pesantren. Saya sudah 3 tahun jadi pimpinan, tidak pernah ada gaji, Pak. Tapi alhamdulillah, justru dari mana saja arahnya rezeki yang Allah berikan sama saya. Memang itu. Oh, masih Puang Allah Ta'ala. Ya, walaupun, ya, katoro, kan, nyawa ustaz sih. Kalau si melli oto. Maka tu ada aku mau ceki melli oto. Nengkalita. Itu. Oto lupu sinaseng. Ini bahaya. Sini teman-teman lebih ke hati. Itu. Dengan keyakinan, hadirin wal hadirat dirahmati Allah. Selama makanja ini anta, insya Allah, membangun masigi, masuk ke masigi, insya Allah talolongeng itu barakka'na. Selama makanja niatta, mannia melo bangun masigi e, pakanjaki masigi e, massumbang ri masigi, pesantren e, insya Allah akan ada timbal balik. Tidak boleh tidak, dan Anda akan pasti rasakan, Pak. Tidak mungkin tidak. Iya. Oleh karena itu, sini teman-teman lebih kengki aja. Jadi, intinya aga, dalam ini salah kita bukewe. Jadikan nikmat yang Allah berikan itu, jalankan dengan amanah, maka insya Allah menjadi rahmat dunia akhirat. Jadi, pamase. De na cedde mitau matu, Pak, tama suruga nasaba aga, nasaba waramparanna. Nih. Bakka tu ko mate tauwe, nappai mada tauwe, engka memanni pitang ri sumbalenna, kemanni sidekkata he. Na de nassarang nyawana tauwe sibawa takkalena, sebelumna ipitangngi onronna ko Puang Allah Ta'ala. Apakah surga atau neraka? Jadi pitang maneng sumbangenna, engkani sumbangetta, engkani sidekkata, engkani wasselena he. Itulah sebabnya terkadang kita temukan orang wafat dalam keadaan tersenyum, Bapak Ibu hadirin. Iya. Pada akhirnya orang seperti ini apa yang terjadi? Ya, itu nana mati Bapak Ibu yang hadir. Purani cemme, ewanuni, meni antara loki burue, aga naseng Nabitta, fa in kanat salihah, ya ko iro tau, ya tau madeceng. Qala qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni. Palettu kasiga ki burue, bawa kasiga. Magai, sudah rindu dengan surga karena ada penampakan sebelum dia meninggal dunia. Padahal itu ko jaji ni bolata, samanta pameloki monroi, ko tu jaji to di bolaku. Sebenarnya masih gini monroi. Turun aja siga monroi, Pak, jaji ni. Lipat di semuanya. Ini apa ketemu mana apa sekalian? Maka sampai dia berteriak, "Qaddimuni, palettu kasiga, bawa kasiga." Ini tidak ada gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf, gurutta Kali Sidenreng, maka dia koto makanja mate lemma laloi siga supaya nanikmatiwi decenna masiga. Makkeda jamaah, "Pekko ko penjahat mate gurutta, naselleng mate siga." Makkeda magi, kamma namini yang seppuang callai, nengka mopi monro baddang kolini, napaccoi tau tuewe. Lemma mate siga. Cuma teriakannya apa? "Fa in kanat ghaira salihah," ya koro to matewe tania to madeceng, ya orang yang, apa namanya, melawan agama Allah, tidak mau menjalankan perintah Allah. Aga nasa, "Ya wailaha, fa aina tadhhabuna biha?" Weke do kaji kasi melo mubawa, Puang, manrasa tongang ai, pusai. Iya. Magi na pusai sini terutama lebih tingkat jadi mereka menyesal karena sudah ada penampakan tempatnya, yakni neraka nanti di akhirat. Oleh karena itu, mudahan insya Allah kita semua selalu Allah memberikan iman, menambah iman, menguatkan iman kita, sehingga selalu dituntun untuk membuat hal yang terbaik untuk dunia, lebih-lebih nanti di akhirat, insya Allah bersama keluarga. Mudahan aja tapaja mellau doang ri Puang Allah Ta'ala, de nagaga cai tu Puang Allah Ta'ala yunreng mellau doang, sarekkuammengngi napattetta iteppetta ri arota, sehingga insya Allah kita selalu terjaga dari hal-hal yang bisa mencelakakan kita dunia, lebih-lebih nanti di akhirat, insya Allah. Demikian saya akhiri, mohon maaf jika ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.